Wat den Här Benoy a sengem Rapport gesot huet, hien huet e bëssche verléift geschwat vum Smarty, de Smart Meter, de Compteur intelligent. Déi Gréng sinn do, oder vläicht nëmmen hien, mee ganz begeeschtert, emotional gebonnen. Mee wat ass de Smart Meter? De Smart Meter ass eng Technologie, déi installéiert gëtt, déi am Gas all Stonn ofliest, déi am Elektresch all Véierelstonn ofliest, déi nach ganz aner Méiglechkeeten huet. An 2007, dat ass scho laang hier, dat si lo 13 Joer hier, huet dës Chamber déi Gesetzer gestëmmt, fir dat kënne bei de Leit z'installéieren, obligatoresch. Mee zënterhier huet sech onheemlech vill geännert. A virun allem huet sech vill geännert am Bewosstsinn vun de Leit ëm d'Datesécherheet. Mir hunn och en anere legale Kader. Mir hunn de Règlement général de la protection des données, pour la protection des données. Mir hunn aner Instrumenter. Mir haten eng Rei Skandaler, wou mer gewuer gi sinn am Laf vun den nächste Jore wéi einfach et ass, iwwer elektronesch Mëttelen d'Leit auszespionéieren. D'Sensibilitéit ass haut eng ganz aner. A wa mer déi Diskussioun haut hunn, da kënne mer net méi higoen a soen, mir installéieren obligatoresch bei d'Leit esou en intelligente Compteur. Mir kënne soen, déi Leit, déi gär een hätten, well e vläicht Virdeeler huet, a wann déi Leit dat akzeptéieren, da kënne mer dat maachen. Mä als adr soe mer, obligatoresch kann net méi a Fro kommen an deem Kontext, wou mer haut sinn, no deene Léieren, déi mer haten, wat dat ugeet, de Mëssbrauch vun Daten. Dofir wäerte mir dëst Gesetz net matstëmmen, well mer einfach der Meenung sinn, datt mir de Leit e Choix musse ginn, ob se wëllen en intelligente Compteur oder en analoge Compteur. An do, wou schonn eng Kéier en intelligente Compteur installéiert gouf, mussen d'Leit och d'Méiglechkeet kréien ze soen, ech wëll en net méi, ech hätt gär en analoge Compteur. An dat muss ouni Käschte fir déi Leit ersat ginn. Dat ass Dateschutz gelieft, dat ass Respekt virun der Privatsphär vun de Leit, dat ass Rechnung gedroe vun deenen Entwécklungen, déi mer an de leschte Joren haten, engem ganz neie Bewosstsinn, engem ganz neie Respekt virun der Privatsphär vun de Leit an der Datesécherheet. An an deem Sënn, Här President, wëll ech Iech och am Numm vun der adr eng Motioun iwwerreechen, eng Motioun, déi als Zil huet, de Leit de Choix ze ginn, intelligente Compteur oder analoge Compteur. Ech soen Iech Merci.